umoya ingcwele abakabamuva umoya ingcwele bayandiva konithetha loo nto imandi ngaphezulu kokuba wehlelwa ngumoya ingcwele ithi nayehla le nto ithi co itsho la enhliziyweni itsho emzimbeni itsho le nto ithi nayitsho le nto urhalela ukunikela urhalela ukupha uvuna othando olukazange ndiluvo ndandizele Tati yo uthi ke ngoku uyabona ke kufuna lo uthembeke wandiyala ngezinto bene ndibe nazo nandiye emhlabeni ndithi ke mina awu ndisezaphinde emhlabeni nangoku uthi ke kaloku wena ucela izinsuku ezintathu iqhala lakho kubuyela emhlabeni uphinde wonakala yo ndaqonda uba yo yini inkosi yami ngabe sendiyeka kule ndawo uThixo ndawuthini ngoku kuye emhlabeni futhi ndinexhala lomakhelwane ndinexhala lokona futhi ndiphinde ndimoshakale ndiye kulaa ndawo yesasoko ebendingayifuni uthi hayi kaloku wena ubucela izinsuku ezintathu ndithi ke mna hayi inkosi kaloku mna ndinawo amandla nothando lokukwazi ukuthando umakhelwane njengoba ndizithanda andinawo lawo mandla uthi kutheni ungawaceli kum yo ndibe sendiwacela ke ngelo xesha nami ndithi andiyipheke nkosi yo andiphe nyani athi xa indipha ndiva amandla la endinawo ba yo uba ndikandifika emhlabeni ndingenzakalisa njengandenzakalisa njengangoku amen ndithi ayibonga Nkosi haleluya amen ndiqonda uba akho kwamuntu endiyophinde ndimoyike njenganalapha ndoyiki ndisanqwenela ukuya kwezinye indawo ndiyoxela ubukhulu bukaThixo uba ufanele uba umuntu okholwa kathini ngoku ndithetha ukuthi kwaphela obo bugwala ke ngaloo mini ke ndinika wade wandinika nothando ndinalo uthando lokumthanda umakhelwane ngoku njengandizithanda ngangoku uziqonde ndandineminyaka engama-35 ndikholwa ngelo xesha babeguquka abantu kwezinye indawo kodwa umakhelwane wam zange akaguquka umakhelwane ngoba kaloku akayiboni le nto hayi kodwa ndithetha nawe njengoku umakhelwane bam basindiswa umakhelwane bam haleluya praise God ndafundiswa ke kakhulu nohlobo lokuthanda ihagu lomakhelwane wakho kuba ihagu lomakhelwane wakho kufuneka uba ihagu lomakhelwane wakho ulithande njengehagu ulithathe njengehagu lakho kwanto yomakhelwane wakho mawuyithathe njengento yakho kuba ifikile kwakho ihagu lomakhelwane wakho liza kwakho nje uthi uba lithunywe uThixo uba yapha kumuntu olungile uzafika kuphi ukutya xa kukhona lifika yakho nalifika kwakho yakho lifuna unikele uphe imatata imawo uthi uba ngaba kufika noba inja kamakhelwane phaa eyadini yam ithunyiwe uba izawuphiwa ukutya ndim mna mntu olilungisa ewe tata ifanele uba njengoba ile nja uyithathe ngokuthi yam uthi uba izapha nje ilambile ikhona le nto iyifunayo ya ndingayibethi uba mayiphume hayi ungayibetha xa yona xa ingonanga nehagu lomakhelwane wakho xa lona ulibethe kuba into yiyo wena ulilungisa okay ya awusosikhohlakali kuphele intoni ulilungisa alright qhuba tata ngoku ke ndayifundiswa ke le nkonzo nandiyifundiswa kumandi ndiyaqonda uba yo sizafike siyipractise nenkosikazi yam nabantwana bam ndibafundise ngolu hlobo ebendithe ndizabafundisa ngalo nyhani ke ndathi uba ndigqiba ukufundiswa apho ke wabe sendiyala ke wavula ke ngoku uba uyabona wena umoya ingcwele walahlekana nawo mhla kwangena leliya gama likanxa unxa yintlamba ezulwini negama lokuthi kumzalwane wakho Sathane wawubone kakhulu lelo gama wawusowungene wawungasekho umoya ingcwele uyakushiya ya ukungena umoya ombi kaJehova uwo lona okwenza ukhohlakala akuyo Sathane kungena umoya ombi kaJehova wathi wandifundisa ke kwincwadi yokumkani
21 verse 19 Okay. ithi lapho liyivizwi likaJehova. Kusho uba naso ungasaliyivizwi likaJehova kungena umoya kula ndawo yokuvizwi likaNkulunkulu. Oh. Kungena umoya ombi okwenza ukhohlakale nokunikela okufeni. Wabe sendifundisa ke wandifundisa wathi wandifundisa ngencwadi kaMateyu isahluko sesihlanu endase ndiyiqhelile njengoba mina ndase ndilesa kakhulu isibhalo. Umayela sentabeni. Ya wathi naye ndifundisa ngalo ntshumayelo sentabeni ivesi nganye xa ufundiswa khona ungayifundisa unyaka yabiwa ubutyebi bayo unyaka ivesi nganye. Ngangokuziqonde nje ndenza umzekelo wakwandifundisa ngencwadi nje yesithathu ithi lo verse Mateyu 5 verse 3 ithi banoyolo abangamahlwempu ngomoya ngoba ubukumkani bamazulu bobabo. Lo verse wathi nayiqalula ngacaca uba zange ndiyiva apha emhlabeni ndandisone ngiyihalela ukuyiva uba ithetha ukuthi nathi sibe ngamahlwempu ngomoya kanjani. Wandixelela ngomuntu olihlwempu ngomoya wathi umuntu olihlwempu ngomoya ufana nomuntu othenge ikhumbi. Uthi umuntu othenge ikhumbi ubuyithenge hanye ikhumbi uyathi nayithandaza athi Thixo uzindincede ukundipha ikhumbi benye. Hayi yomuntu ikhulule nyana iphiwe lo khumbi benye uthi bayiphiwe ngole khumbi benye avela belihlwempu kakhulu ngekhumbi lo muntu. Oh. Ngoba uyafuna uba ngoku hayi masibe sezibambini. Zibembini. Zithi zabambini aphinda afune. Eke athi lenenye mayiveze enye nenye iveze enye sizobane. Oh. Ngoba ngokuqalise ubuhlwempu ngekhumbi. Uthi ke banjalo kwabangamahlwempu ngomoya. Umoya. Uthi awufumana into kumoya afune mo. Nazo ke Njalo ke. ya awumi kule ndawo nangaba wabhaptizwa ngomoya ingcwele wathetha ngelwimi ezimbi kuphelile ube sokuthi ndifikile kumoya ube sowuyeka ufunala ubudlule ezilwimini. Uphinde uyodlula kuloo ndawo ude ufike kuThixo straight uthethe naye face to face. Kuba ithi verse 8 banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo ngoba bazawuthi umbona uThixo bangamkholwa bambona face to face. Oh. Hallelujah. Ya ngokuhlambuluka nje kwenhliziyo. Kuthi ukuthi ke ngoku uThixo nasikholwa sifanele ukunasi side sifikelele kuye singekho uzulwini sila emhlabeni simbone njengakulo verse kanye na ukholwa ndiyabona kuba uyambona ngolohlobo ombona ngalo. Ngangokuziqonde lo mprofeti esithetha ngawo kukumkani owanditshilela yena uthi lo mprofeti wathi ndimbonile uJehova ehleli etronini yakhe kukhona umkhosi ongasekunene nongasekhohlo. Uthi ke ngoku lona ongasekhohlo uye wabuza kuwo ukuthi ubani olukuhlu aphi. Wathi lo kuthetha wathi lo kuthetha kwasuka umoya la kuJehova wema wathi ndikhona ndawumlukuhla mna. Wathi ke yena ngantoni na wathi ndawungena ndawufaka umoya wobuxoki kubaprofeti abakabhani bonke. Wathi uJehova hambule. Kukhona umoya uthuma kuThixo xa ungalivanga izwi likaThixo. Oh. Ofike ukwenze ukhohlakala okanye ungalivizwi likaThixo. Ngamanye amazwi ukuqaqadekisa. Ke ndithetha ukuthi ke ndathi uba ndigqibeke ukufundiswa apho. Wabe sendixelela ukuthi uyabona ubuke wawenza ukuthanda kwami emhlabeni. Okay xolo kukhona enye indawo owayikotisha khona pha kuMateyu. Okay. Endifundisa ngencwadi kaMateyu wandifundisa incwadi kaMateyu 5 wandifundisa incwadi kaMateyu 6 wandifundisa incwadi kaMateyu 7 zontathu. Wathi uba ndikaye ndizipase lezo noba iBhayibhile lena uthi ngabe ndiyigqibe yonke qha nje uthi nje zizo zontathu. Wathi uba ndifundise uthi naye ndifundisa uthi verse ndiyabona verse pha ku-18 Mateyu 5 uthi lo verse kunevesi ethi kodlula izulu nomhlaba. Ungakhange kudlule nalinye iganyana noba lisuntswana emthethweni kude kwenzeke konke. UbuThixo uthe inene
buya umva kulo nobubusa udlula buya umva uvuba nayithi nene uthini uzama ukuyenza loo nto ayithethayo xa ethi uThixo thanda umakhelwane njengoba uzithanda sukholwa ungayenzanga laa nto ayithethayo ngoba wehlulwa inyama kufuneka uba uyipractice le nto ithi inyama iyivume umcenga uThixo uphatha nokuzila ukutya ucenga kuthi ubulungisa wena ukuthi udulungele ukwenza izwi likaThixo na ukholwa kusindisiwe ndithetha ukuthi ke wandifundisa kakhulu ke ngaloo nto kwafumaniseka uba wabe sendikhombisa ke indlu wathi yabona le ndlu esendithathile wandisa kwenye indawo apho njengoba ndithi ukhona indawo enendlu le ndlu ike endaweni ingathi iyingca eluhlaza lencinhle uthi na uvinqa sakho uyakhona uthi ngathi sofika ezulwini kube kuthi abethi yena hayi kwakafika ezulwini indlela nje eyangakhona awakafiki yo uthi ke uyabona ke nawe ke wakwenza ubulungisa uyabona le handlu leya ingayakho ndathi nandiyijonga ndafumanisa uba azange ndiyibone apha emhlabeni kule ndawo ndihamba kakhulu kuzo apha ayikho ndithi kulo mhlaba ayikho right ndithe xa ndithi wabe ndahamba ngaphambili kwatsho uba uyandikhapha ke ngokube ndibuyisela emhlabeni njengabe ndicela iintsuku ezintathu ngoku xa ethi undiyise ngakule ndlu ke ndithi nanithi ndiyayikoba le ndlu ndithi ndifuna ukuyijonga ngaphakathi ndivizwi lapho ndinqandwe ngomnye umntu owathetha ingathi ilizwi likaThixo